An hei si mer da erëm, nees mol elo lescht Kéier Cut gemaach, mir hunn de Wee eropgepasst. Säin Businessplang vum Här Bär ass op 3 Komponenten opgebaut, Gefees, Geescht an d'Wäisheit des Alters. Mir kommen awer esou awer sécher un d'Zil drun. Mir hate lescht Kéier schwéiere Wee fir erop hei. Scho verlaf. Si talken ëmmer an mir kucken eescht si hei erop ze kommen, missen awer gläich uewen ukomm sinn. E laange Wee nach elo zum Schluss gewiescht. Et gesäit net gutt fir en aus. Ech weess net, ob ech do eng Time-Limit hunn. Sergi hält duerch bis zum Schluss. Wat der Däiwel ass dat do erëm fir eng Zeen? Mee jo, ech kéint och erfhiewen, mee dat hëlleft mer och net vill. Mir lafen einfach elo hei duerch, dat si hiren Talk do hale kënnen. Also wien et wierklech interesséiert, dee kann dat roueg duerchliesen. Ech sinn elo gläich hei ukomm, uewen. An da kucke mer, wat hei uewe lass ass. Gesi mer den Här Bär och emol eng Kéier vläit. Well du hues en ëmmer just iwwer Sprach, Sproochnoriichten oder sou krut. Geet elo heihinner oder hunn ech elo hei eppes verpasst? Mol hei eran. Okay, an eng Cutscene. Bopi, mir retten dech! Wat? What? Bopi, nee! Dat darf net, dat darf net wouer sinn. Oh. What? Wëllkomm. Ber Berena Molly 0.3 Herr Bär, okay. Hey, du iwwergrousse Wollknall, verwandel den de Bopi zréck, zréck. Wäert de Mataarbechter mir wëssen äre Feedback ze schätzen, leider kënne mir Moment net berücksichtegen. Lol, wat ass dat doten dann? Wat soll dat dann heeschen? Okay. Mäi Controller vibréiert grad, ech weess net ob een dat héiert. Schéngt lo lass ze goen. Hu mer lo nach Feil oder war et dat just, dat mer den Här Bär eng Kéier sou gesinn hunn? An hie bleift. Dat bedeit dat Enn vun ärem Aarbechtsverhältnes. What? Genauer gesot, d'Enn vun der Welt. Ech wäert vum Himmel erof d'feinste Pelz huelen a wieder Gläichgewiicht bréngen. Okay. Fir de Moment sollt vläicht eng Enn sinn, an de Rescht konnt ech net liesen. Dat heescht, elo klappt et do uewen. An ja. Nee, déi Rakéit! Whoopi! Wow, dat ass richteg sad, datt dat säin Enn soll gewiescht sinn. En ass komplett ausgedréchent. Mee wéi ass dat passéiert? Oh nee, dann d'Tréin elo ëm hëllefe soll. Wow. Wat? Puh, et fillt sech nach, fillt sech hei nach leicht, liicht dehydréiert un. A liicht a vill flaach. Léier gutt geduet, awer du liefs. Zum Glëck geet der gutt iergendswéis. Mir sinn ëmmer agefuer. D'Rakéit, de Flausch. Wat soll man iwwerhaapt nach mat der Rakéit erreechen? Et ass villes, villes onméi, komplett onméiglech. Wat, wat soll man nëmme maachen? Moment. Da kënnt wuel Är Hëllef, hm? D'Tsurumi Syndicate klaut Iech elo d'Show. Maacht Action, Morene. Wéi geil, an si maachen elo de Wee erop oder wéi? Angriff Meeschter Megalo, jo, also do dat ass elo eng cool Zeen dat do. Wow. Ey, fir dech, fir dech. Wow, dat ass richteg béisen Ofschloss. An ëmmer sprëtzeg bleiwen, seet de Kuttelfisch. Power Nummer 3. D'Schicksal, d'Welt läit an denger Hand, an déi vun denger Floss, Salmini. Si loossen eis elo eleng a mir musse warscheinlech dem Här Bär do. Nolafen oder sou. Ech si mol gespaant wat elo nach geschitt a wéi laang sech dat do nach ophält. Ok, mir kommen op der Rakéit un, wéi et ausgesäit. Wow, gepackt! Moment mol, wat ass, wou ass dat Bärenvieh dann hin? Well e wäert elo versch... Mécht deen do? Okay. Dat ass jo... Wéi löblich, du gëss net op, bass deng Aarbecht. Du hues der nëmmen eng Paus richteg verdéngt. Ok, da gëtt elo Battle an zwar fir all, fir all Éiwegkeet. Deet mer leed, ech kréien net alles ëmmer duerchgelies, well et gëtt zimlech staark. Dat hei schéngt awer elo dann erëm e Level ze sinn, wou mer kënne spillen. Ok, dat heescht hei kënne mer elo. Ëmmer nach en Endboss hei zum Schluss. Interessant. Also kréie mer dann hei iergsi mat den leschte Fëscheeër nach ähm, ze schaffen. Oh komm, da kommt nach so Ulti mat bäi. Hei muss man nach iergsi de Rescht siche goen. Muss man hei och ronderëm. Wow, interessant. Dat waren also eng Kraul. Kommen mer hei erof? Okay, dat kënne mer net. D'Fro ass beäntwert. Maache mer virun. War hee lo unze unzepeilen? Ech weess et net. Mee äh, dat huet Endboss. Also ech hoffen, Dir huet cool Musek. Ech hu se elo leider Gottes nach net. Kucken wir mal, wat elo nach geschitt. Et sinn der just 3 hei ze fannen, wéi et ausgesäit. An hie ka schonn ugräifen. Hie kommt schonn do elo laanscht. Wee weess et. Hm? An do sinn der nach, oder? Ah, ich muss aufs... Und ich muss da zielen, okay. Shit, what? Ah, schon nur gecheckt, okay. Au. Muss oppassen, nee, fir vläit eis erëm ze reaktivéieren. Bis e mol gecheckt huet, wat hie wëll. Was de ze maachen hues. So, lo kann ech maache mat minus 3. Okay. Eng Plaz ass fort. Dann ass déi nächst schon erëm. Gëtt lo méi kleng. What? Okay. Interessanten Ofschlossfight. Nach méi Flauschplasma und geht nach virun hei. An dee kënnt dann duerch, da sinn ech wierklech mat dem, mat dem flauschegen Dëngens, dat heescht ech duerch gelevelt, also schon interessant Method fir dat do engem ze presentéieren. An et geet nach, also mir hunn awer elo e Checkpoint erreecht, dat do ass elo wierklech de leschte Level wëllen ech un. Vun der Story hier kéint dat hikommen. Muss just oppassen, wann hien eis do hannen eppes schéisst, well dat gesi mer de Momenterweis net gutt. Oh, elo dréint de Buttek hei och nach. Dat ass jo ganz schéin. Elo muss ech hei hoffen, dat mer iergendswéis net eroffalen. De richtege Moment fanne fir erëm esou Fësch nach ze fannen. Ne? So, 3 hu mer do fonnt. Da kënne mer virun. Also mir hunn elo eben eng Passage, do dréit sech alles. Mussen dat och elo oppassen, fir ëmmer mat. Ech hoffen, et gëtt net méi séier nach, well dat kéint ganz interessant da ginn. Hu mer nach Kollegen? Do komme elo erëm. Do muss mer d'Mëtt just fannen, do geschitt eis näischt. Dréit dat Déngens elo erëm, oder? Ech mengen net. Dann machen wir elo mol dat op. Péngert. Autsch. Dat huet richteg wéi gedo. Muss mer kucken, dat mer kuerz eis erhuelen. Wenn wir dat net fannen, dann mer dann. Lo spillen wir einmal Feier. Chance gehat. Muss mir no do kommen. Respektiv Quatsch, mir hunn et jo schonn, mee mäi Gott, dat muss de och hikréien, fir net ze checken, datt de Knäppche gedréckt gouf. An mir hunn nach ähm, eng Passage, huelen ech un, de leschten Checkpoint vum Spill. Dat gesi mer elo. Bis hannhinner. Ass dat de leschten? Wo ass en hin? Do steet e ganz vorne wahrscheinlech. Ja. Wahrscheinlech geet lo alles vill méi séier. Ah, nee, net de leschten Checkpoint. Rip, rip mäi Liewen. Wéi soll ech denn nach dran kommen? Geet dat do? Oh Gott, ech léieren haut nei Moves, déi ech mein ganz Liewen nach net hikrut hunn. Och net schlecht. Oh, dat do gëtt, dat do gëtt Säit gemaach. Wëllkomm nei am Ritter, okay. Einmal nach e Spam-Kettien, wéi déi ëmmer sou schéi vu mir genannt goufen. Weg mat dir. Na, elo hu mer kee Schutz méi gehat. Du gëss vun hannen a vir beschoss gehat. An zwar net de leschten Checkpoint, respektiv se soen dat och vläit awer net méi. Ëmmerhin de ganze Buttek dréint net, dat do gëtt enk. Sou, Gas ginn, na, Gas ginn a erof, dat ass och Taktik. Mee mir hunn, wann ech richteg gesinn, illimitéiert Liewen, dat muss een dem Spill ebe loossen. Ech hunn d'Musek aus, dat ass jo de Witz, fir dat dir besser Qualitéit um Video hutt. Ech hoffen d'Musek ass awer gutt, well ech hunn eng Réckkopplung um Mikrofon vun der Musek an dofir hunn ech se da fir iech aus, dat dir méi dovun hutt. Ech ka mer awer virstellen, wéi eng typesch Musek vu Splatoon nëmme ka sinn, Boss Final Musek, nëmmen epesch. Ah, vläit deen Trick elo mol als éischt. E bëssen hei. Ah, lo fänkt de Schiss jo erëm mat dréinen. Ja, moin. Menge mir falen hei erof. Jep. Ah, dat do gëtt jo lo ganz witzeg. Mir hunn eens gesinn, dat do lo nach eppes kënnt, elo nonstop do a Beweegung sinn an na gëtt heavy. Zemools wann en eis elo hei scho sou uschéisst. Do Passage kéint och nach eens sinn an dann hei musse mer wierklech kucken, wéi mer et maachen. Ah, dréit de Misär schon. Elo soll Mini schon an eemol wegschéissen. An onbedéngt kucken, hei vill méi séier eropzekommen. An matzegoen. An hei dann erëm, wann si do sinn, och de Wee matzegoen. Sou, wéi vill brauche mer der? 5, ok, kréie mer hin. Gutt. Dann hei läit alles beineen. Ech weess net, ob dat elo gewollt ass, a mir ni en Checkpoint elo. Oh Gott. Coalboyen, laang net méi gesinn. Sëtzt hie sech an dann hu mer de Misär. Okay. Probéiere mer dat do elo, no risk no fun. Oh Gott, zréck, zréck, zréck. An zréck. Ass da scho witzeg gemeet ginn, do wierklech déi zwou Dénger benotzt. Wéi kréien ech dann dat do Déngens elo gemeet? Oh Gott. Ëmmerhin, mir kommen do net. Äh, kréien ech dat do elo? Komm, maach, Kolleg. Nee, net erëm. Oh Gott, dat kënnt elo scho rëm. Ëm Gottes Wëllen, bass de da komplett mierp? Oh Gott, ech kréie et hei. Komm ech drun? Nee, natierlech net. Dat mengt vu lénks. Lo awer. Sou. Dat misst et, denken ech. Gewiescht sinn. Net schlecht, ech hunn iech ënnerschätzt. Dach deng Zäit ass ofgelaf an puer a puer Momenter, oder Rescht krut ech leider net gelies. Oh shit. Mee ech mengen mir hätten d'Story domadder gepackt. Quitte dat mir och drop ginn.